السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Bedri eshablardan bahsedeceğim. İsimlerinden birincisi Hazreti Hüseyin bin Haris'in adıdır. Annesi Suheyla binti Khazai idi. Banu Muttalib bin Abdümanaf ile alakası vardı. İki kardeşi Hazreti Fehel ve Hazreti Ebu Ubeyda ile birlikte Medine'ye doğru hicret etti. Kendisiyle birlikte Hazreti Mista bin Asasa ve Hazreti Abbad bin Muttalib dahi vardı. Medine'de kendisi Hazreti Abdullah bin Salama Aclani'nin evinde ikamet etti. Mukim oldu. Rivayete göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Hüseyin'in Hz. Abdullah bin Cübeyr ile muakatı yani ilişkisini kurdu. Muhammed bin İshak bunu beyan ediyor. Hz. Hüseyin radıyallahu anh Bedir ve Uhud ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gazvelere iştirak etti. Hazreti Hüseyin'in iki kardeşi Hazreti Ubeyda ve Hazreti Tufel dahi Bedir gazvesine katıldılar. Hazreti Hüseyin'in vefatı 32 Hicri'de oldu senesinde. Hazreti Hüseyin'in oğlunun adı Abdullah idi. Onun kız kardeşleri Hatice ve Hint idiler. Onlar dahi İslamiyet'i kabul ettiler. Her ikisini Resulullah 100 tane vasak tahıl verdi. Vasak 60 sağlı ve bir sağ 2,5 kilometreden biraz az oluyor. Öylece aşağı yukarı 375 kilo tahıl bunlara nasip etti. Hazreti Safvan radıyallahu anhu babasının adı Bab bin Rabiye idi. Bu ikinci sahabi de zikredeceğim. Hazreti Safvan'ın künyesi Abu Amr'dır. Banu Haris bin Feyz kabilesinden idi. Babasının adı Vahab bin Rabiye idi. Onun adı bir rivayette Vahab dahi beyan edilmiştir. Annesinin adı Vadad bint Hacdam idi. Beyza
adıyla meşhur idi. Onun için Hazreti Safvan'a İbn-i Beyda dahi denilir. Kendisi Hazreti Sahal ve Hazreti Süheyl'in kardeşiydi. Bunların her iki kardeş Sahal ve Süheyl dışındadırlar ki Resulullah onlardan Cami Nebevi'nin yerini satın aldı. Onlar o değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Safvan'ın muakatını, kardeşliğini Hazreti Mualla ile yaptırdıydı. Ve bir rivayete göre Hazreti Rafi bin Aclan ile muakatını kurdu. Kardeşlik ilişkisini kurdu. Bunun vefatı hakkında değişik düşünceler vardır. Bazı kimseler derler ki Hazreti Safvan Bedir gazvesinde Ummeyma bin Adi kendisini şehit etti. Bir rivayete göre kendisi Bedir gazvesine katılmadı. Bedir gazvesiyle birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Hazreti Safvan hakkında bir rivayet vardır. Kendisi Bedir gazvesinden sonra Mekke'ye geri döndü ve belli bir müddet sonra tekrar hicret ederek geri geldi. Bu dahi rivayet vardır ki Mekke fethine kadar orada kaldı, Mekke'de kaldı. Hazreti İbni Abbas rivayet eder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Seriye Abdullah bin Cahaş ta Abva'ya doğru gönderdi. Bazı rivayetlerde kendisinin vefatının yılı 18 Hicri ve 30 Hicri ve 38 Hicri dahi beyan edilmiştir. Her neyse Bedri sahabi olduğu kesindir. Sonra bundan sonra Mubaşşir bin Abdülmunzir'den bahsedeceğim. Radıyallahu anh. Hazreti Mubaşşir'in babasının adı Abdülmunzir idi ve annesinin adı Nasibe bint-i Zeyd idi. Avs kabilesinin Amr bin Avs kabilesinden idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mubaşşir bin Abdülmunzir ve Hazreti Akil bin Abu Bukayr arasında muakat ilişkisini kurduydu. Bazı kimseler derler ki kendisi Hazreti Akil bin Abu Bukayr radıyallahu anhu ve Hazreti Muzzarrid bin Ziyad arasında kardeşlik ilişkisini kurdu. Kendisi Bedir gazvesine katıldı ve aynı gazvede şehit düştü. Hazreti Said bin Abu Lubaba, Hazreti Mubaşşir bin kardeşi Hazreti Abu Lubaba'nın oğluydu. Ondan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mubaşşir bin Abdülmunzir'in ganimet malında payını ayırdı. Ve Numan bin Adi onun payını bize getirdi. Kardeşlerine ve kardeş oğullarına dahi payı verildi. Medine hicreti zamanında muhacirlerden Hazreti Ebu Selime bin Abdül Esad ve Hazreti Amir bin Rabiye ve Hazreti Abdullah bin Cahaş ve onun kardeşi Abu Ahmed bin Cahaş Kuba yanında adlı yerde Hazreti Mubaşşir bin Abdülmunzir'in evinde kaldılar. Sonra muhacirler yavaş yavaş oraya geldiler. Heyderpey Hazreti Mubaşşir bin Munzir iki kardeşi Hazreti Abu Lubaba bin Abdülmunzir ve Hazreti Safa bin Abdülmunzir ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Hazreti Rıfa 70 Ansar ile birlikte Beyt-i Akba'ya katıldıydı. Aynı şekilde Bedir ve Uhud gazvelerine dahi ortak oldu. Uhud gazvesi günü şehit oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir gazvesine doğru giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Lubaba'yı Medine'nin amiri olarak görevlendirdi ve oradan geri gönderdi levha yerden. Daha önce de zikredildiği gibi levha bir yerin adıdır. Medine'den 40-50 kilometre mesafededir. Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için ganimet malından ve sevapta payı ayırdı. Allama İbni İshak beyan eder. Hz. Mubaşşir bin Abdülmunzir Banu Amr bin Avs'ten idi.
Ansari ashablardan idi ki Bedir'e katıldılar. Hazret Abdullah bin Amr bin Haram beyan eder. Ben Uhud gazvesinden önce rüya gördüm. Güya Hazret Mübeşşir bin Abdülmunzir bana diyor ki sen birkaç günde bize geleceksin. Ben sordum. Siz neredesiniz? Onlar dediler ki ben cennetteyim. Biz nerede istersek yiyoruz, içiyoruz. Ben ona dedim ki Bedir'de şehit olmadınız mı? Dedi ki evet oldum. Ancak Allah-u Teala tekrar beni ihya etti, diriltti. Sahabi bu rüyayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Ebu Cabir şehadet budur. Şehit Allah-u Teala'nın yanına gider ve orada hürs yaşar. Hazreti Allame Zarkani Bedir'teki şehit eden eshablardan bahsederken şöyle diyor ki iki eshab Avis kabilesinden idiler. Onlardan birisi Hazreti Sa'd bin Hesama idi. Bazıları derler ki Tamima bin Adi şehit oldu. Bazı kimseler derler ki Amr bin Abdülvud onu şehit etti. Samudi kendi kitabında vefada yazdı ki Ehl-i Siyer'in kelamından bellidir. Siret yazan ki Bedir gazvesinde şehit düşen ashablar Hazreti Ubeyda dışında Bedir'de medfundurlar. Hazreti Ubeyda'nın vefatı belli bir müddet sonra oldu ve o Safra yahut Revha adlı yerde medfundur. Tabrani Sikke ravilerden beyan etmiştir ki Hazreti İbn Mesud beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları Bedir günü şehit düştüler. Allah-u Teala onların ruhlarını en önde tutulacak. Orada içecekler, yiyecekler ve aynı durumda olacaklar ki onların Rabbi birdenbire onlara muttali olacak. Onlara belli olacak ve diyecek ki ey benim kullarım ne istiyorsunuz? Onlar diyecekler ki ya bizim Rabbimiz bundan daha üst bir yerde var mı bir cennetteyiz? Allah Teala tekrar soracak. Ne istiyorsunuz? 4. sefer eshabla diyecekler ki sen bizim ruhlarımızı bedenlerimize geri gönder ki biz tekrar şehit edelim. Daha önce şehit düştüğümüz gibi şehit olalım. Sonra bundan sonraki sahabinin adı Hazreti Varaka bin Eyaz'dır. Hazreti Varaka'nın adı konusunda ihtilaf vardır. Varaka ile dışında Vadfa ve Vadka dahi beyan edilmiştir onun adı. Hazreti Varaka'nın babasının adı Eyas bin Amr idi. Sarın kabilesi Hazrac'ın dalı Banu Ganzan bin Ghanam'dan idi. Allame İbni İshak'ın rivayetine göre Hazreti Varaka iki kardeşi Hazreti Rabi ve Hazreti Amr'ın ile birlikte Bedir gazvesine katılma şerefine nasip oldu. Hazreti Varaka Bedir dışında Uhud, Handek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte diğer bütün gazvelerde ortak oldu, katıldı. Şehadeti Yemama savaşı günü Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'un hilafet zamanında 11 Hicri'de şehit oldu. Bundan sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Muhriz bin Nazla'dır. Babasının adı Abdullah idi. Nazla bin Abdullah babasının adı. Başka bir söze göre babasının adı Vahab idi. Künyesi Abu Nazle idi. Beyaz ve güzel yüzlüydü. Lakabı Buhayre idi. Ekrem adıyla dahi tanınıyordu. Banu Abdüşşems'in halifi idi. Banu Abdül Aşal kendisinin halifi olduğunu beyan ederler. Hazreti Muhriz'in alakası Muhriz yahut Ekrem her ikisi ad vardı. Mekke'nin kabilesi Banu Ganım
bin Dudan'dan idi. Bu kabile Müslüman olduydu. Bu kabilenin erkekleri ve kadınlarına Medine'ye doğru hicret etme nasip oldu kendilerine. Bu muhacirler arasında Hazreti Muğriz bin Nezle dahi vardı. Vakdi der ki ben İbrahim bin İsmail'i duydum. O diyordu ki Yom-u Sarha bu Zikarad ve Gazbatul Gaba'nın adıdır. 6 Hicri'de oldu. Orada yalnız Hazreti Muğriz bin Nezle dışında Banu Abdul Aşhal'ın evinden başka birisi çıkmadı. Muhammed bin Muslama'nın atı üzerinde idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muğriz bin Nezle ve Hazreti Umara bin Hazm arasında muakat yani kardeşlik ilişkisini kurduydu. Bedir, Uhud ve Hendek gazvelerine katıldı. Salih bin Vakdi'ye göre Salih bin Kaysrahan'da rivayet edilir. Hazreti Muğriz bin Nezle anlattı ki ben rüyada alttaki gördüm ve 7. semavata ve Sidrat-ı Muntaha'ya ulaştım ve bana denildi ki bu senin menzilin budur. Hazreti Muğriz der ki ben Hazreti Ebu Bakır Siddiq'in yanında bu rüya anlattım. O tabirin uzmanı idi. Buyurdu ki şehadetin müjdesidir. Sonra bir gün kendisi şehit oldu. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Yom-u Sarha'da Gazvetul Gaba için çıktı. Bu gazve Zikarad dahi deniliyordu ona. 6 Hicri'de oldu. Amr bin Osman Cahşi İbn-i Abbas'ta rivayet eder. Hazreti Muğriz bin Nezle Bedir gazvesine katıldı. O 31-32 yaşlarındaydı. Şehit düştüğü zaman 37 yahut 38 yaşlarına yakın idi yaşı. Hazreti Muğriz'in şehadet olayı şöyle beyan edilir. Hazreti İyas bin Selama Gazve-i Zikarad hakkında rivayet eder. Benim babam bana beyan etti. Hudeybiye olayından sonra anlaşmasından sonra biz Medine'ye geri gitmek için çıktık. Sonra bir yerde indik. Bizim ve Benu Lehyan arasında bir dağ vardı. Onlar müşrik idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mağfiret duasını yaptı. Ki o dağa çıksın geceleyin. Sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları için durumu gözetlemek ve korumak için casus görevini yapsın. Orada bekçilik yapsın. Korumak için dışarı çıksın ki birisi bize saldırmasın, bir düşman. Hazreti Salime bin Akva der ki ben o gece 2 yahut 3 gece çıktım dağa. Sonra biz Medine'ye ulaştık. Sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rebah eliyle kendi develerini gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi diyor. Rebah adlı zat. Ve ben ve Hazreti Talha'nın atıyla birlikte ona bindim ve çıktım. Develerle birlikte su vermek için çıkıyordum. Sabahleyin Abdurrahman Fezari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devlerine saldırdı. Bir kabile vardı düşman ve hepsini götürdü. Ve onların koruyucusunu öldürdü. Ben dedim ki Erebah bu at al ve onu Talha bin Ubeydullah'a ulaştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber ver. Müşrikler sizin hayvanlarınızı aldılar. Sonra ben Medine'ye doğru çıktım bir dağ üzerinde ve 3 defa dedim ki ya sabah, ya sabaha. Bu ehli Arap kelimesi derlerdi. Ne zaman ki bir düşman gayret eden sabahleyin gelirse ve onunla birlikte slogan atarlardı. Yüksek sesle feryat ediyorlardı ve yardım için yardım istiyorlardı ki yandaşlar hemen gelsinler ve düşmana karşı koysunlar ve onu kovsunlar. Bazıları dediler ki
Savaşanların kaidesiydi. Geceleyin savaşmazlardı. Kendi yerlerine giderlerdi. Bu ikinci rivayet öyledir. Sabaha hakkında sonra sabaha diyerek ertesi gün savaşanlar ayrılırlardı. Sabah oldu, şimdi savaş için tekrar hazırlayın. Lugatul hadiste vardır. Bu izahat vardır. Der ki her neyse ben onların arkasında arayarak onlara ok atarak çıktım ve ben recizi şiirler okuyordum ve diyordum ki anabno nul akvae vel yevmu yevmul huza, ben akvain oğluyum ve bugün düşük insanlar ölecek. Her kimiyle görüşürsem ona ok atardım. Ok onun omuzuna kadar giderdi ve diyordum ki anabnul akva vel yevmul raza, ben akvan oğluyum ve bu gün düşük insanların helak olma günüdür. Allah adına yemin ediyorum ki onlara ok atmaya devam ettim ve onları yaraladım. Birisi bir atlı gelirse ben bir ağacın altına gizlenirdim ve ok atarak onu yaralardım. Sonra dağın yoru daraldı ve o dağ yere girdiler. Ben dağa çıktım ve onlara taş atmaya başladım. Bunlar gidiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayvanlarını götürüyorlardı. Onlara saldırdı. Önce ok attı, sonra taşlar attı ve aynı şekilde onların arkasından gittim. Sonunda Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in develerinden öyle bir dev hepsini aldım. Onlar geri gittiler ve insanlar geri gittiler. Onları bıraktılar. Sonra ben ok atmaya devam ettim. Sonunda 30'dan daha fazla halka için çadırlar ve malzemelerini attılar ki kolay bir şekilde koşabilsinler. Onların attıkları her şey, ben orada bir taş koyardım nişan için ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabları tanısınlar. Sonunda dar bir yola geldiler. Orada Bedir Fezari'nin oğlu onlarla karşılaştı. O yemek yemeye başladılar ve ben üstte bir yerdeydim. Fezari dedi ki kimdir, ben onu görüyorum. Dediler ki bu adam bize eziyet verdi. Allah adına yemin ediyorum ki bu sabahtan beri bize ok atıyor. Öyle ki o bizden her şeyi geri almıştır. O dedi ki aranızdan 4 kişi ona gitsinler. Hazreti Salman bin Akva der ki onlardan 4 kişi bana doğru çıktılar dağa. Bana yaklaştılar ki ben onlarla konuşabileyim. Ben dedim ki siz beni tanıyor musunuz? Dedi ki hayır, sen kimsin? Ben dedim ki ben Salman bin Akva'yım. Kafirlere dedi ki onun adına yemin ediyorum ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresine nur vermiştir. Ben her kimi yakalamak istersem onu yakalayabilirim. Fakat aranızdan beni yakalamak isterse beni yakalayamaz. Onlardan birisi dedi ki o 4 kişi geldiydi. Korktu. Birisi dedi ki ben de aynısını düşünüyorum. Ve 4'ü geri döndü. Ve ben kendi yerimde oturdum. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in atlarının geldiğini gördüm. Onlarda ilk olarak Akrem Esedi idi. Ve onun arkasında Abu Katada Ansari idi. Ve ondan sonra Mikdad bin Esved Kindi idi. Ben Ekrem yani Hazreti Muhriz'in atını yakaladım ve onlar koştular. Kaçtılar. Düşmanlar da yemek yiyenler. Onlar gördüler ki yaklaştılar. Onlar oradan kaçtılar. Diyor ki ben dedim ki Ekrem Hazreti Muhriz'e dedim sen onlardan kork ki seni helak etmesinler. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabları gelmesin. Gel dedik ey Selma.
eğer Allah ve ahiret gününe inanıyorsan ve biliyorsan ki cennet haktır ve ateş haktır, cehennem haktır, benim ve şehadetim arasına girme. Ben onu terk ettim. Sonunda o Ekrem ve Abdurrahman Vaham savaştılar ve Abdurrahman ile birlikte onun atını yaraladılar ve Abdurrahman Ekrem ve Hazreti Muhrez'e kılıç atarak onu öldürdü. Mızrak atarak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in at binicisi Hazreti Katada geri geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gelenlerden Abu Katada Abdurrahman'ın arkasından gitti ve onu yakaladı ve mızrak atarak onu öldürdü. Bu Hazreti Muhrez'i şehit eden oydu. Diyor ki Muhammed'in yüzüne onur veren Allah adına yemin ediyorum ki ben onların arkasında gittim. Sonunda ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hesaplarından birisini görmedim. Ben çok ileri gittim. Sonunda güneş batmadan önce bir dağın tepesine gittik. Orada su vardı. Ona zikarat deniliyordu. Malı götüren hırsızlar oradan su içmek istiyorlardı ve onlar su dediler. Sonra benim onların arkasına geldiğini gittim. Ben onları oradan uzaklaştırdım. Onlardan bir damla dahi içemediler. Oradan çıktılar, başka bir dağa doğru gittiler. Ben de koştum. Onlardan her kimi arkada görürsem gizli bir şekilde onların arkasından gittim. Ben onlara ok atıyordum. Diyordum ki al anabnul akva'ye vel yevmur ruza. Ben Akva'nın oğluyum ve bugün düşüklerin helak olma günüdür. Diyor ki o dedi ki Akva'nın annesi onu kaybetsin. Bu sabahlar Akva mıdır? Yaralıyordu insanlara. O birisi dedi ki sabahdaki Akva bizim arkamızdadır. Ben dedim ki evet. Kedi canına düşman olan senin sabahleyin Akva'sı benim. Onlar iki dağı geri bıraktılar. Ben her ikisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına götürdüm. Amir az bir kapta süt getirdi ve su getirdi. Ben abdest aldım ve su içtim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sudaydı ki ben oradan düşmanı kovduydum. Resulullah oraya ulaştıydı. O suya yakın. Ben gördüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deve ve müşriklerden aldım. Bütün eşyaları aldı. Ve Hazreti Bilal radıyallahu anh onlardan geri aldığım develerden bir deveyi kesti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için onu kızartıyordu. Ben dedim ki ya Resulullah 100 insan seçmen izin verin bana sizinle gelenlerden. Ben onları birlikte hepsini öldüreyim. Bir haber veren dahi onlardan baki kalmasın. Bunları götürüyordu Resulullah güldü ki dövüşlerini görüyordum. Dedi ki ey Salman sen bunu yapabilir misin? Onların hepsini öldürebilir misin? Evlerine varmadan önce ben dedim ki evet ya Resulullah. Size onur veren Allah adına yemin ediyorum. Dedi ki Ebu Gadfan'ın sınırına gittiler. Başka bir rivayet vardır. Burada bu rivayet vardır. Salman bin Akva Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e müşriklerden tekrar geri gelmelerini izin aldı. Resulullah dedi ki ey Abnul Akva sen üstün çıktın. Şimdi artık bırak ve sabret. Şimdi onların arkaya gitmeye ve onları öldürmeye ne gerek vardır? Resulullah'ın üsvesi örneği budur. Tek başına savaştı. Hazreti Muhriz geldi ve onun devesine saldırdı. Onu şehit düştü. Önce onun atını yakaladı ve kurtuldu. Tekrar saldırdı ve şehit düştü.
şehadet olayı böyledir Hazreti Muhriz'in. İkincisi bunun cesareti ve savaşmayı biliyordu. Nasıl akva bütün malı onlardan geri gasp etti. Sonra en önemli olan şu ki mal geri aldı. Tekrar dedi ki ben onları geri giderek hepsini öldüreyim. Resulullah buyurdu ki onları bırak, terk et. Mal artık geri alınmıştır. Bu örnektir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği budur. Ki adam öldürmekle bir alakası yoktu. Bu gaye değildi. Gaspçılardan malını geri aldıktan sonra artık onlar kaçtılar, yaralandılar. Ki Resulullah dahi ondan savaşmadı daha sonra hiçbir şekilde. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla konuşuyordu. Bırakın onlar artık gittiler. Bu arada Bani Gatfan'ın bir adamı geldi. Dedi ki filan zat onlar için deve kesti. Onun cildini çıkarıyordu. Bir insanları gördü tekrar ve oradan kaçtılar. Sabahleyin Resulullah buyurdu ki bugün bizim en güzel atlı Ebu Katade'dir. Ve yayan arasında en güzel yayan Selima'dır. Savaşanlardan Selima en güzel, en iyidir. Onları zora soktuydu. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana iki pay verdi. Birisi atlı ve birisi yayan. Yayanın sonra Medine'ye geri gelirken bana Asba devenin üzerine beni oturttu, kendisinin arkasında yer verdi. Biz gidiyorduk. Ansar'ın bir adamı ki kimse onu geçemiyordu koşuda. Dedi ki Medine'ye kadar koşan birisi var mı? Savaşlarda rahatsız etmelerine rağmen eshabları kendileri için birbirine meydan okuyorlardı ki zaman dahi geçsin ve zihni düşmanların etkisi daha azalsın. Dedi ki birisi var mı benimle koşu yapabilecek? Koşan birisi var mı? Birkaç defa tekrar etti onu. Ben dedim ona ikinci sahabiye sen bir onur sahibine onur vermiyor musun? Bir büyükten korkmuyor musun? Dedi ki hayır. İlla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında ben başka birisinden korkmuyorum. Ben dedim ki ya Resulallah annem babam size feda olsunlar. Bana izin verin ki koşayım onunla birlikte. Dedi ki tamam istiyorsan koş. Ben ona dedim ki gel. Sonra ben atladım ve koştum. Ve onun arkasından koştum. Sonra ben koruyordum. Sonra yavaş yavaş onun arkasından koştum. Sonra hızlandım ve ona yetiştim. O çok hızlı koşan birisiydi. Ben de koştum. Onu yakaladım. Ben ona yumruk attım. Dedim ki Allah adına yemin ederim sen geri kaldın. Bir ravi diyor ki o dedi ki ben Medine'ye kadar onun önünde kaldım. Sonra biz 3 gece orada kaldık. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hayber'e doğru gittik. Orada kaldık ve sonra Hayber'e gittik. Karini Taberi de gazve yakında detaylar vardır. Hazreti Asim bin Amr bin Katada'dan rivayet edilir. Gazve-i Zikarat düşmanın yanında ilk at Hazreti Muhriz bin Nazle oraya ulaştı. Atlı. Banu Esed bin Huzeyme'den idi. Hazreti Muhriz bin Nazle ve Ekrem dahi deniliyordu. Aynı şekilde Kumeyl dahi deniliyordu kendisine. Ve düşman tarafından gasp ilanı edildiği zaman Hazreti Mahmud bin Mesleme'nin oradaydı, onun bahçesinde ses duyduğu atların kendi yerinde iyi bir at idi. Banu Aşel kadınlardan birisi o atı Hazreti Muhriz'e dedi ki ey Kumer
senin gücün var ki bu ata binesin ve sen onu görüyorsun, kuvvetlidir bu at. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ulaştı, dedi ki evet ben hazırım. Kadınlar kendisine verdiler o atı, ona bindi ve Hazreti Muaz onu o cemaate ulaştı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte giden, ve onların önünde durdu. Sonra Hazreti Muaz bin Nazile dedi ki ey küçük cemaat durun, tekrar muhacirler ve ensarlar size gelsinler. Rabi diyor ki düşmanın adamın birisi kendisine saldırdı, kendisini şehit etti. Sonra o at koştu, hiç kimse onu yakalayamadı. Sonunda Banu Abdul Eşel'in mahallesinde aynı yerde durdu ki o orada bağlıydı. Sonra o gün Müslümanlarda kendisi dışında başka birisi şehit olmadı. Hz. Mahmud'un rivayetine göre Muhammed bin Mesleme'di sahabinin adı, atının adı Maslama idi. Başka bir rivayete göre Hz. Muslama Hz. Ukaşe bin Mese'nin atı üzerinde biniyordu. Ona cenah deniliyordu. Ve bazı düşmanlardan geri aldıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi makamından çıktı ve Gazva-i Zikarad'ın dağına durdu. Ve orada diğer ashablar dahi kendisiyle birlikte geldiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ve bir gece orada mukim oldu. Salma bin Akva Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Ya Resulallah, eğer 100 adam bana verirseniz ben diğer hayvanları dahi geri alabilirim düşmandan ve onları öldürebilirim. Resulullah dedi ki nereye gideceksin? Şu anda onlar Gatfan'ın sınırına gittiler. Resulullah kendi hesaplarına ayırdı. Onlar için develer ayırdı. Sonra hesaplar onları yediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geri döndü. Ve onları bıraktı gitsinler. Hz. Muaz yalnız orada şehit oldu bir tek. Bir rivayete göre atlılardan ilk şehit olan oydu ve birinci rivayette zaten budur. Sonra zikredeceğim sahabinin adı Hz. Süheyl bin Sa'd'dır. Kendisine Süheyb bin Harmele dahi denilir. Adı Süveyd bin Harmela ve Salid bin Harmela dahi beyan edilmiştir. Hz. Süheyb'in alakası kabile Benu Abdedar ile alakası vardı. Annesinin adı Huneyte idi. İlk İslam kabul edenlerden idi. Siret yazanlardan kendisini muhacirine Habişa'ya ortak aldılar. Saydılar onlardan. Hazret Süheyb Medine doğru hicret etti. Hicretten sonra Abdullah bin Selema Aclani'nin evinde ikamet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Süheyb ve Hazreti Muaz arasında muahat kurdu. Hazreti Süheyb Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazreti Ümmü Selema beyan eder. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından bir sene önce Busra Suriye'nin bir bölgesidir. Oraya doğru ticaret için gittiydi. Onunla birlikte Ümmü Muan ve Süheyb bin Harmele dahi yolculuk yaptılar. Ve her ikisi Bedir Savaşı'nda dahi vardı. Ümmü Muan zade azık yani yol için. O üzerinde görevliydi. Zarafet vardı tabiatında. Numan'a dedi ki bana yemek ver. Azık vardı ellerinde. Onun elindeydi kafilenin azığının. Dedi ki bana yemek ver. O dedi ki Hazreti Ebu Bakir gelmedikçe ben sana yemek vermeyeceğim. Dedi ki bana yemek vermezsen ben seni öfkelendireceğim. Daha önce dahi beyan ettiydim bu olayı. Hazreti Süheyb gidiyordu. O bu arada oradan bir kavmin yanından geçtiler. Süheyb onlara dedi ki benden bir köleyi satın alır mısınız? Dediler ki evet. Süheyb onlara dedi ki o kabiledeki insanlara
O konuşan birisidir ve diyecek ki ben azadım. Size bunu bir şey söylerse onu bırakmayınız. Dediler ki hayır biz bırakmayacağız onu. Senden satın almak istiyoruz biz onu. O 10 deveye mukabil sattı. Sonra Hazreti Aman'ın yanına geldiler ve onun boynuna bir parça yahut bir şey koydular. Dediler ki bu seni alay ediyor. Ben köle değilim, azadım. Onlar dediler ki o senin hakkında zaten bize söylediydi önceden. Sen aynısını söyleyeceksin. Onu götürdüler. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh geri geldi ve insanlar kendisine söyledi. Kendisi onların arkasından gitti ve onların develerini geri verdiler. Ve Numan'ı geri aldı. Azattır, köle değildir, şaka yaptı. Bu gibi şakalar dahi olurdu eshablarda. Her neyse bunlar geri geldikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına ve kendisine anlattılar. Ravi beyan eder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve eshabları bir seneye kadar bundan haz duydular. Çok güldüler ve bu latife meşhur oldu. Her neyse bu olay hakkında bir farkla şöyle beyan edilmiştir. Bazı kitaplarda yazılıdır. Satan Hazreti Suheyb değil Hazreti Numan idi. Eshabların bu zikrinden sonra ben başka bir şey özellikle söylemek istiyorum. O da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamı hakkındadır. Vasse makanaka. Bu ilham kendisine değişik zamanlarda oldu. Başlangıçta Allah-u Teala kendisine Vasse makanaka adlı ilham etti kendisine. O zaman diyor ki belki 2 yahut 3 kişi benim meclisime geliyorlardı. Ve kimse beni tanımıyordu. Sonra değişik zamanlarda değişik ilhamlarla birlikte Vasse makanaka ilhamı dahi indi. Yani kendi yerini genişlet. Ve bununla birlikte diğer ilhamlar vardır. Orada müjdeler vardır ve değişik renklerde Allah-u Teala'nın lütuflarının geleceğinden bahsedilmiştir. Müjde verilmiştir. Allah-u Teala kendi peygamberlerine ilhamen bir emir verirse bunu yapın. Bunun anlamı şu oluyor ki Allah-u Teala onun için yardım edecek ve bütün imkanlar dahi sağlayacak. Ve böylece onlara yardım edecek ve bizim tecrübemiz de budur. Cemaatin tarihi bizi öğretiyor bunu. Nasıl şanlı bir şekilde Allah-u Teala bu ilhamı tamamladı ve hala da tamam etmeye devam ediyor. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın edna köleleriyiz, küçük köleleriyiz. Biz dahi bu ilham hakkında zaman zaman bunun tamamlandığının manzaralarını göstermeye devam ediyor Allah-u Teala. Bize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın her ilhamı ve Allah-u Teala'nın kendisine herhangi konusunda bir emir vermesi yahut bir gaybi haber olarak söylemesi aslında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dininin yani İslam'ın yayılışı ve terakkisi kendisi vasıtasıyla ilerlemesinin müjdesi olur. Ve daha sonra kendisinden sonra hilafet silsilesi vasıtasıyla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajının dünyaya ulaştırmasının müjdesidir. Her adım bizim ileri attığımız yahut gördüğümüz terakki yahut ilerleme aslında Allah-u Teala'nın bu planının bir parçasıdır ki Allah-u Teala onu İslamiyet'i dünyaya yaymak için onu hazırlamıştır. Bu kelimelerden sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamına geri geliyorum. Vasse makanaka. Hilafetin buraya İngiltere'ye hicretinden sonra İngiltere'de dahi
Avrupa'da dahi, Amerika'da dahi, Afrika ve dünyanın değişik ülkelerinde dahi cemaatin ilerlemesiyle birlikte binalar genişledi. Allah-u Teala bize yer vermeye devam etti. Burada 4. halife rahimahullah hicret ederek buraya geldiği zaman hemen Allah-u Teala olağanüstü bir şekilde yardım manzarasını gösterdi ve İslamabad'da 25 hektar ekır cemaat satın almak nasip oldu cemaate ve daha sonra 6 ekır yahut hektar daha ilave edildi ona. Burada celsa dahi yapıldı ve evler yeri yapıldı vakfine zindagi ve görevliler için. Bir bungalow vardı 4. halife için. Rahmetullah. Bazı bürolar dahi vardı. Bir çadıra benzeyen bir yer vardı. Orada cami yapıldıydı orada. O binada. Ve hatırlıyorum ben bir defa buraya geldiğim zaman 1985 senesinde 4. halife özellikle bana buyurdu. Allah-u Teala güzel bir yer bize vermiştir merkez için. Hemen hemen bu kelimeler idi. Ve kesin biliyorum ve diğer şevahidler dahi vardır. 4. halife rahimahullah orada merkez yapma niyetindeydi. Her neyse her iş için Allah-u Teala bir zaman ayırmıştır. Şimdi Allah-u Teala lütfetti. İslamabad'da yeni bina yapılmıştır. Bazı bürolar daha güzel kolaylıklarla yapılmıştır. Orada cami yapılmıştır. 4. halifenin evi ve vakıfine zindagi ve çalışanlar için evler dahi yapılmıştır. Ve daha da bina edilecekler. Londra'da bürolar gelip geçici olarak evleri bürolara dönüştürerek biz onu kullanıyorduk. Ve çok dar kelimelerde zar zor geçiniyorduk. İşin genişlemesi neticesinde yer çok azaldıydı. Bunun dışında belediye dahi itiraz ediyordu. Bu evler ev için yapıldı. Siz burada büro yaptınız. Büroları sona erdirin burada. Zaman zaman gürültü yapıyorlardı. Şimdi bu yeni bina ile yapım ile 3-4 büro burada evlerde vardı. Daha önce İnşallah Teala onlar İslamabad'a nakl olacak. Aynı şekilde Allah-u Teala İslamabad planı ile birlikte Farnham'da 2 katlı bir bina dahi cemaate nasip etti. Orada matbaa dahi vardır. 2-3 kilometre dışında ve bazı bürolar dahi vardır. Sonra Hudamul Ahmediye dahi bir çok büyük bina satın almak nasip oldu orada. Bundan önce Celsa için Hadikatul Mehdi satın almak Allah-u Teala nasip etti. 200 hektardan yahut ekrdan daha fazla yer var. Sonra Cami Ahmediye daha önce Londra'daydı. Buradan muntakil oldu. Olağanüstü bir şekilde az parayla şimdiki yer cami için Allah-u Teala daha güzel ortamda kolaylıklar nasip etti. Aşağı yukarı 30 ekar yahut hektar yeri vardır. Bütün bu binalar İslamabad'tan 10 yahut 20 dakikalık mesafededirler. İslamabad'ın şimdiki planıyla birlikte bütün bu yerleri satın alma planı daha önce yapılmamıştı. Bütün bu Allah-u Teala'nın planıydı. Bütün bu yerler bir bölgede yakın birleşti. Ve Allah-u Teala merkez ile birlikte diğer şeyleri dahi nasip etti. Camianın yakın olması dahi gereklidir. Dua edin ki Allah-u Teala bütün bu yerleri, bütün bu şeyleri bir bölgede birleşmeleri her bakımdan bereketli kılsın.
söylediğim gibi halifenin evi ve büroları dahi orada yapıldı. Büyük cami dahi yapıldı. Şimdi ben dahi Londra'dan inşallah Teala birkaç günde İslamabad'a muntakil olacağım. Orada muntakil olduktan sonra her bakımdan o yerin bereketli olması için dua edin. Allah-u Teala lütfetsin daima. Allah-u Teala İslamabad'tan İslamiyet'in tebliğinin işini eskisinden daha fazla geniş yer versin ve vasse makanaka yalnız yerin genişlemesi manasına gelmesin. Aksine Allah-u Teala'nın planının kemala ulaşması için genişlemek manasına dahi gelsin. Burada şunu dahi beyan edeyim. Mescid Fazıl'daki komşular Ahmedilerden dolayı parking vesaireden dolayı komşular daima sıkıntı içinde kaldılar, şikayet ettiler. Onun için yeni yer bölgedeki insanlar için, namazlar için ve İslamabad'a gelmek için gelenler için onlara şikayet zamanı vermeyelim. Etraftaki insanlar gelecekler. Trafik usullerine bağlı kalın ve daima dikkatli davranın. Cuma meselesine gelince umumen genellikle Cuma burada Beytül Futuh'ta inşallah Teala gelerek ben burada namaz kıldıracağım. Amir Bey'e ben söyledim bir plan hazırlayarak cemaate söyleyecek. Cemaatler yahut İslamabad'ta namaz orada kılmak isteyenler kimler olacaklardır? Etraftaki cemaatler olacak. Kim orada namaz kılmak isterse orada namaz kılabilir. Hangi bölgeden insanlar olacak? Nasıl onları ayıracağız? İslamabad'ın 20 kilometrelik etraftaki insanlar vardır. Onlar orada birleşebilirler. Cuma kılabilirler. Her neyse detayları cemaatlere Amir Bey tarafından görevli sadırlara nasip verilecek. 20 kilometreden dışında kim orada namaz cuma kılmak isterse onlar için biz öğreneceğiz ki nasıl cemaatler vardır, nasıl onlara sıraya koyacağız. Kısacası tekrar diyorum ki dua edin ki Allah-u Teala bu planı ve orada muntakil olmayı her bakımdan bereketli kılsın. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر